Eli lixesha elibi kwiintsapho zelali yaseSawutana ngaphandle kwase Gcuwa kwiphondo laseMpuma Koloni. Isichotho esimandla nesihlasele kulelali siwathibazile amathemba okuba le izakuba yikrisimesi emnandi. Ubuncinane zingamashumi amathathu anesihlanu izindlu ezonakeleyo yaye isibhozo kuzo zidilikile. Abamelwane baye banyanzeleka bancedise usapho lwakaXabanisa emva kwesichotho esitshabalalise ikhaya labo. Unobonge Xabanisa ongumhlolokazi oneminyaka engama-79 uphulukene nento yonke kwakunye nekhaya lakhe. Ndiyagula oko kandilala akhanditye khandiphunge ndiyaduduzela apha ngaphakathi ngoba lo kandinandawo lala ndiphelele kule ndlu. Akukho mntu ubhubhileyo kwesi sichotho kodwa abanye basinde ngokulambisa. Kufike umoya into yokuqala, umoya kweza isichotho imvula isiza ngaphambili, ukuza kwayo khange iphinde kumento kwasaka indlu ndingaphakathi ndawubethwa licango ndawa ndabethwa nayiloo ndlu ezo i-roofing yaphela imeshi kum. Abasemagunyeni basahlola umonakalo. Ngokufuneka thina sikwazi ukuthi yintoni emayikhawuleze siyenze yokuqiniseka into wasincedisana nelaa khaya kunye nesebe lokwa-human settlement as well as disaster sikwazi ukuthi nezinye departments ezingabe zikhona esinothi masikhawulelane nale meko yale ntlekele yenzekileyo sikuloo malungiselelo. Imbalela eGcuwayo kulaa mmandla nombane oqhawukileyo emva kwesi sichotho. Loo nto ithetha ukuba ikrisimesi le izobambi kwabahlali bayacela amancedo eluntwini. Ndingangafuna weendaba ze-SABC ndiseGcuwa.